Bonjour, monsieur Nabo. Bonjour. Monsieur Louis Nabo. Oui. Hein, monsieur Louis Nabo, zordi, promié foi ou vien Kanal Austral ? Oui, moin, zamé ni la, moin. Zamé ni la ? Non. Hein, ah bon, hein. Eh, si nou sa koz in ti pé nou dé ou la, hein, sé parske, ah, ou la, hein, ou la vi zafèr dan out vi, ou. Hein, mon pèr. Ah oui, oui, oui. Hein, ou néna 86 an. 86 an. 86 an, é ou lé an form, konm di, ou mèt ti shemiz séré, sintré, bijou partou, kolié dan lo kou, tousa, ti zano dan zorèy. Oui. Ou in jenn jan gayar, jenn jan kavalèr, non ? Kanèr. Kanèr, koman i di sa ? Jenn jan kanèr. Jenn jan kanèr, voilà, jenn jan, mé poukosa té di sa, jenn jan kanèr, lontan ? Mé sé parske an stil. An stil ? Oui. Ah bon, dakor. Ou la travay ousa, ou ? La kantine Saint-Paul. La kantine ? 25 an, moin la fé la kantine. 20 an, moin la fé silo a sik. Ah, silo a sik, hein ? Oui, oui, sé vré. Mé ou la travay dan la kantine, i manz bonpé, dan la, ou la travay dan siro sik la, sa i fé grosi sa, mé akoz ou lé an form konmsa, ou néna in kor. Non, mé boir médikaman pou fé mégri. Ou boir médikaman pou fé mégri ? Ah, kèl médikaman i fé mégri ? Bin, pa, mé doktèr, hein ? Ah bon, doktèr sa ? Ah, hein ? Hein. Sa, Géri Vit i apèl la. Géri Vit. Sa ki kol isi dan la pin. Kolan, kol-kol. Kol-kol la. Hein. Ou la lo rasine, prop, bien prop, fé bouyi kat, sink rasine, pran troi fèy, mèt avèk, fé bouyi, boir la soif. Ah bon ? Fé bès lo vant. Fé bès lo vant, sa ? Oui. É ou mèt in pé lo vant bésé, moin, alor ? Sa, boir sa, boir sa tou lé, pa tou lé zour, mé 1 lit tou lé semèn. 1 lit par semèn ? Bin, mé nou fé idé boir in pé. Ah, fé bès lo vant. Fé bès lo vant. Bin. Bon, ma éséyé alor. Éséyé, oui. Ma éséyé in pé alor, hein. Ah, donk, ou na gro vant la, la pa bon sa. Ah. Moin, sé gro vant kan moin boir la bièr, moin. Ah, ou té boir la bièr lontan, ou ? Ay, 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 mon vant té konmsa, té. Hein, mé koméla, ou di amoin konmsa, ou boir pi tro. Non, hein, boir pi tro. Boir pi. Hein, ou boir pa, ou boir in ti rom. In ti rom konmsa, rom sitron. In rom sitron tazantan. Ouais, sitron la, pran in sitron, sitron, sa i apèl, i mèt, i port la. La shapèl ? Sitron galé la. Sitron, ah, ti sitron galé, oui. Hein. Top sink, sis konmsa, ou kas, ou fé an transh, mèt dan in boutèy de rom. Hein. É alé mèt dedan, boir in ti vèr tou lé soir. Hein. A 86 an, ou lé an form konmsa, ou la boir in ti vèr lo rom tou lé soir ? Oui. Hein. Rom sitron. Donk, sa té la di, lo rom lé pa bon mèm, la. Ah, fo konèt boir. Fo konèt boir, avèk modérasion. Modérasion. Avèk modérasion. Fo pa boir kan ou lé sou. Moin la zamé tonm atèr, moin la zamé opéré. Ou zamé été sou ? Non. Hein. Ouais, ouais. Ou zamé rant lopital ? Osi. Moin la rantré pou opér pié solman. Lo pié, zenou, hein, mé moin tro vélo. Ah, ou té fé tro vélo, alor ? Tan sa alé, vien Savana an vélo. Té sportif avan, alor ? Hein. Ah bon, hein, hein. Bon, bin, é ou la di amoin talèr la ke ou té yèm la mizik, ou yèm shanté. Ah, mi yèm dansé, la dans, ou yèm dansé, la dans, tousa. Oui, oui. Hein. Ah bon, hein. Dopi kèl az ou dans ? Ah, dopi a laz de 15 an. 15 an ou dans ? Hein. Ah, ouais, ouais, ouais. Sé pou sa, ouais, 86 an, on diré pa, hein, si ou na 86 an, hein ? Oui, 86 an. Hein. Ah bon. Alor, mi sa di aou in afèr, domoun i ékout bien. Oui. Ou néna 15 zanfan avèk le mèm madam. In sèl madam. In sèl madam. Oui. Hein, lé bo, alor. 15. 15 zanfan avèk le sèl madam. Hein, hein. É avèk dé zimo. É garson é fiy, néna in fiy lé marié Saint-André. Hein. É néna in fiy, néna zanfan partou marié. Tout lé marié. Konbien ti zanfan ? 36 ti zanfan. Hein. Nèf arièr. Nèf arièr. Oui. Eh bin, sé in gran fami. Kan sa i vien la kaz la, koman i fé ? Ah, bin, nou na in gran sal, in gran sal. Ou la fé in sal ésprè avèk marmay ? Oui. Hein. Kan i vien la, té troi volay, hein, kabri, bèf, mon pa. Mé koman i fé pou soign 15 zanfan konmsa dan tan lontan, la ? Madam i travay pa, tousèl. Ou madam i travay pa, ou tousèl ? Tousèl, i travay. Hein. La, moin la ashté mon térin, konm i travay. Moin la fé in gran sal, in sal 300 pèrsone. Poto béton, karé atèr, karo béton, é sa la, la. Ah, ah. Ah, karo la, karo, karo. Sa, ouais, ouais. La fini la, ou va trouv pèn. Hein. Sa i lé pou resevoir bann marmay, sa. Sa, pou mon anivèrsèr, pou bien marmay ki na kominion. Hein. Tout i fé shé papi. Oui. Hein. In kour de parsèl. Hein. Ah bon, dakor alor, hein. Kan i pas osi a 300 000 fran. Hein. Ah, dakor, lé bon, lé bon, lé bon. É donk, dé zimo, hein, sétadir ou la kat, lé né rapidman. Apré, lé rès. Avèk Patrick, Patricia. Avèk Dominique, Sylvain. Ah, dakor. É apré, tout lé rès, sé... Apré, inn par inn. Inn par inn, tou lé zan ? Oui, prèsk tou zan. Tou lé zan, 1 an diférans. Hein, tout néna 1 an diférans ? Oui. Prèsk 1 an diférans. Oui. Ah bon, dakor. Mé poukoi, ah, ou mèm la désidé de fé bonpé zanfan konmsa, 15 zanfan ? Ah, mé sé Bondié la doné. Bondié la doné ? Bondié la doné. Ah, kan Bondié i donn, i pran. Moin, na in pé la poin. Hein ? Na, moin na poin ditou zanfan. Ah, na in pé d'moun na poin, sé vré, sé vré. Moin, i pé pa gagné. Hein, hein. Ouais. Ah, ou Bondié la doné, ou pran. Ouais. Hein ? A di va soigné, apré va trouv moiyin. Katolik, a laz 14 an, moin té sava légliz. Hein. Sonn la klosh, fé la kèt. Ziska mintnan, sonn la klosh, fé la kèt. Ou sonn la klosh, fé la kèt ankor ziska mintnan. Légliz. Ah bon, ah bon. La Shapèl Malbar, mi sava. Hein. Moin néna sa, méday, la, méday Om Shanti la, moin néna sa, mé bon, kan moin, Ah bon. Konmsa. Défoi, donk, ou sa in pé légliz kèlkefoi, é in pé la shapèl osi. Oui, mèm Dié mèm. Ah, mèm Dié. Parske demoun té anplin lontan, lo prèt lontan i di, ah, sa shapèl, mé pa légliz. Apré, Monseigneur Aubry la dékouvèr, li di non, Dié néna in sèl, Dié pou tout Komor, Zarab, Malgash, tout. Hein. Fo pa ignoré. Fo pa ignoré. Sa Expédit, la. Hein. Sa Expédit, sa Carly, sa. Hein. Vré pa vré ? Sé vré, bin, hein. Bin, lontan, moun pa la mès, pou la mès pou Sin Expédit. Hein, ouais, ouais. É out momon, out papa, konbien zanfan lavé zot ? Momon lavé 23. Ah, donk lé dan la fami, sa, alor ? Oui, dan la fami, dan la fami. Dan la fami, mèm si lé mor, papa lé mor. Ah ouais. Out momon lavé 23 zanfan ? 23. Eh bin, di don. Ouais. É aou té konbien, ou, dan tout sa ? Ah, moin, 15. Ah, ou 15èm ? Hein. Ah ouais. Moin té sinkièm garson, avèk kat fiy avan moin. Kat fiy avan ou. Oui. Mé dan bann zot frèr é sèr la, banna osi, néna, sé dé fami nonbrèz ? Moin néna inn Anse-Salée, bann, ou koné Joël Lamonde ? Bien sûr, Joël. Sa lé mon nové. Joël, sé nové, alor ? Bin. Ah bon. Sé moin lavé sèt, nèf garson, dé fiy. Ah, 11 son momon lavé. Oui. Hein ? Ah, lontan, lontan té posib. Mé koméla, la, èske ou kroi lé posib ankor fé tout sa, zanfan la ? Mé oui, lontan, la, pou la limièr, la, pou téléfone, la, pou radio, la, pou télé, la, pou la limièr. Ouais, ouais. Mé demoun i dor bonèr. Ah bon, é kan i dor bonèr, fé zanfan ? Ah bin, si. Ah bon. Mé koméla, lé difisil, i trouv pi, sa. Koméla, lé difisil, la pi. Hein, la pi. Si in moun i fé troi, kat maksimòm. Sézarièn. Hein. Moin la fé 15 an, pa sézarièn ditou, hein. Ah, zamé fé sézarièn, di rien. Non, la akoushé mèm. Hein. Oui. Ouais, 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 ouais. Konm madam lé for, hein. Lé for, mé té in ti koin konmsa. Hein. La, sété Zéklorin. Hein. Ah bon, hein. Pa Zéklorin, mé bon, sé, bin oui. Li la mèm pa mor, mé li la mèm. Hein, ouais, ouais. Ah bon, bin, lé bon. Madam, kèl az la osi ? 75. 75 ? Ouais. Ah, dakor, alor, hein. Zot néna apépré 10, 11 an d'ékar. Oui. Ouais, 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 ouais. Hein. Bin, OK, alor, hein, bon. Mésyé Louis. Nabo. Louis Nabo. Flavien, non gaté. Flavien ? Ah, bin, lé bon, alor, dakor. Tout le moun i koné amoin non Flavien, mé mon idantité, sé... A kèl landroi ou sort, hein ? Étang-Salé. Étang-Salé, voilà. La fami Lamont, laba. Ala mon foto, la. Hein, ou nout foto ? Oui. Hein, ah bon, lé bon. Hein, mé demoun dan le sid laba, sé demoun i viv vié laba, hein. Mi koné pa doi alé laba. Ah, pa tout, in pé, si boi bonpé larak la. Ah non, mé si boi bonpé larak, hein, sa, ou na rézon, hein, mé si boi pa bonpé larak la, li viv vié, hein. Ouais, ouais. Hein. Ah bon, la ou na foto, ou na tout, la, la, hein. Mon idantité avèk moin, foto idantité, tout. Bin, mi kroi aou, moin, si ou di amoin ou na 86 an. Oui. Hein ? Bin, lé bon, alor. Ah, bin voilà. Hein ? Ou lé né le 22/12/1936. Le 22 désanm, moin néna la. Hein ? La, le 22 désanm, la, moin néna 60, la, 80. Hein ? 86 an. 86 an désanm la, hein ? Oui, désanm. Le 22 désanm. Dakor, alor. Bin, lé bon. Bin, nou sa fé in pé la kuizine la, ou koné, hein ? Lé bon, oui. Mé la kuizine, sé in afèr k'ou yèm bien, sa ? Ah, mé koman sa i apèl tout sa, moin ? Ou na shapèl tout, alor ? Non, non, mé poin, koman sa i apèl partou. Ou fé kui shapèl osi ? Shapèl partou. Hein, ah bon ? Oui. Mé kan ou na tout sa zanfan, oblizé aprann fé kui manzé. Ah, moin la aprann étan moin laba, in poin Malbar la, mont amoin la Foush. Koné la Foush Savana la, ou la Foush, sé bor la rout nasional la. Hein. In gramoun Malbar té la. Toultan plis kabri laba. É, kan li kri amoin, é, konmsa, Boi Rouz, é, Sin-Pol. Li vien, oh. La di, "Fout kabri laba, vien, vien mont aou in afèr." La di, "Mi sava, moin la, ma mont aou mon," li donn amoin son klé, alor. Hein. La di, "Manèv la, ma mont aou koman i fé kari kabri, konmsa, in zour, ou sera in kuizinié." Hein. Li di, "Bon, tonton." Hein. Konmsa, li di, apré, li di, "Apré, mi sava, moin la, apré, si mon tan lé mor." Hein. Li donn amoin son, sa. Ah, la, la, lé bon, lé bon, alor, hein. Mé dan, ou gingn kouraz, mé mi manz partou, mi fé la kaz, mi fé sanblali, mi fé pétiay, tout sa la, pou tout mon zanfan, pétiay. É dimansh, sa la mès ? Oui, sé la mès, mé sé Dié mèm sa. Sé Dié mèm sa. Bin. La, moin la invité in sèrvis malgash koté la kaz, in Malbar mèm. Hein, in Malbar i fé sèrvis malgash ? Oui. Oui. Bin, lé pa grav, hein. Moin, pou donn amoin manzé, mi sava. Hein. Li la di, "Ah, moin, sa, moin, malgash, mi manz pa, mantèr sa, la, pa vré." Hein. San sakrifis la, mé si ou ignor, sé bien sa, ou. Bin oui. Mé si ou ignor pa Dié la, ou sov, ou. Lé bon, alor. Ou lé sové. Hein, hein. Mé la, sa ou fé in ti koukou madam, avèk marmay. Oui. Hein ? Fé azot in ti koukou. Oui, mèrsi. Hein, lé bon, alor. Bonjour. Lé bon, i oi, oui, hein. Ah ouais. Gard, ouais, gard sé vidéo, bien sûr. Lé bon. Alé, nou artrouv alor. Mèrsi bien. Hein ? À bientôt. Lé bon, mèrsi.